Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 15 tarík, 11 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Añára ikká ekkán bairal amer hísabe beci dheba guzoror deriya. Kiyólla aibá? Óite fare e bosór bairal amai faijjum, Allah amai faijjum fán lager. Baki raká, añárar 13 taríkka Rohingya thaimor torfótti beci dhoóñr uggúa hásti zibáye niki Rohingya thaimor mazé nizor zobinor uore tíyai, nizor hókkor uore tíyaiyóre, óbi Rohingya uniform findiyóre, uniform findi Rohingya thaimor bútore, Rohingya thaimor sistemor bútore táki, nizor zobinor uore niyác loi loi kissú hóbor di feçaiyé, ónorar hañsé hotábattára ókkol bóri di feçaiyé. Tóile kúci óre, dekíyore beci kúci ehsas óiye, Allar mazé lamba gorí tarare hoiyar dók. Amin. Foila sual. Kissú manúic naraz. Ek lomborot mazé íba uggúa Maulana Mustak sáb, mufti, híbar átottí cót cót Maulana sáb boinné dé. Íba ki dé? Moloi ókkolor moloi. Moloi sáb ókkolor moloi. Mufti sáb. Héndilla uggúa barik manúic. Híba zodi héçe bútore asé en hoilé, wallahi age tó tura bohút e hátgana bohút maincótti bec hon táito. Aziya haliyar bútore beci maincór kiya Rohingya thaimor uniform findi koumor muúntu aiyóre házer ói jan kurban gorí felaiyé dé yáttu baró behétor point yián. Hámaha koumolla ham goríbo dé, hámaha ham gorédde híyanor karwai yián video sáñte aiyón, ai faron, híruku olon. Tóile yián beci behétor mehsus óiye koumottí. Toi zará híbare dekí, beci manúic, íba uggúa dé moloi sáb ókkolor mufti sáb, íbar átottí moloi sáb ókkol boinné dé beci asé, beci hók manúic, beci uzu manúic. Boni Adamottí dé Allaye hoiyé, su háta táibo, hín Allar mazé guragara hín maf gorí dé. Insanottí hámaká táke. Baki endilla uggúa coksiyot héçe bútore ham gorédde héçe. Beci maincótti Rohingya thaimor uore endilla ekin. Kiya? Agor uggúa dé asé dé asé, uggúa, ya ar uggúa dhabol gorí híru failam dé. Zibáre koume aró behétor mane dé yíanor bútore. Behétor buzé dé héçe bútore. Endilla uggúa hásti ziín opozit goré yar bútore héttor manúic nai foijjón. Bekkún akser issá híbar dé asé modarasa ziín asé híbattú, híba ze modarasar mazé mufti accíl, e modarasar mazé háresi gorí faribó dé héndilla elom ola ókkol. Opozit gorédde híbar loiyóre uddá. Uldha gorédde. Ónorattú endilla uggúa hástir uore biccác goró, íba nizor koum. Uggúa anaba, Pakistanottú aiccé, Hindustanottú aiccé, ittú aiccé, ittú aiccé, en hoilá. Uggúa, bakigín de beggín tuáñr koum. Ebar íba to ebbere asli. Íbaye zodi moloi sáb banai faredde óile, Allaye zodi toufik deye, ze ottór dil, ehóno moloi sáb boinné de óile íbar átottí. Tui íba de híro. Endilla uggúa maincór hotá mano. Ónora zará no manor, endilla uggúa híror hotá mano. Zibá niki Moulana Mufti sáb. Zará no manor, ítarallá. Mano de ítarallá kiccú nai. Ítarallá de, ítara de foila lotha fit Allar rastar mazé. Zará no manor, ítara íbare dekíyore mano. Kiyólla, íbar nizor koum, nizor decótta, nizor decótta yó nizor koum óile aró eilla cóñço hasti no, beci uggúa dhoóñr hasti. Endilla mufti sáb Arkanor mazé guñça Arkan miliyóre tuailé 10 fala no faiba. Héçe bútore 10 fala no faiba de, héçe bútore ezzon. Íbar hotá mano ya. Íbar hotá dóro, íbar hotá mozin solo. Íbaye ziín hoór ín fúno. Toi yó zudi no manodde óile, kiyá, uba anaba bidecóttu giyé dawot diyé, híbar gín no manor. Zará no manodde hítara ariya, kiyé unti aiccé, intu aiccé hoi ulda fulda bout no hoilá né? No. Ehón te nizor decór foidaici híru zibá asé, ibá to onorár muúntu aiccé, uniform findi. Onorá uniform findi muúntu aiccé de íbar hotá mano. Yiánolla aiccé de íba. Onorá íbaré biccác goró. Kiyá? Híbaye héndilla kuwot loiyóre aiccé. Allar ottú di feçáiye. Zibá dress findé, híba bicí kuwot ola, Rohingya thaimodor. Onorá yá óile biccác goríyore sai, zat di faro né, farai faro né. Kiyá, onoráttu hodún cíyor neille, les neille. Les yían zetóttin haçi no de, ze ze decót asé, hé decór sorkare les yían zetóttin haçi no de, ziyán les cóitane dóri roiyé. Ze les ziyán asé, yían ziyán cóitane dóri roiyé. Yían hé decór sorkare zetóttin haçiyóre, lesor gujjattú bazai haçiyóre de asé, baiththá morit doli no de, onorátte etóttin foijjonto ehsas no óibo cis yían. Cahe Maulana Mustak sáb aiyók, cahe íbar aró yáttu baró, Arkanottú de hone yáttu baró boro hásti de dahá no zar aiccé de héçe bútore. Toi hon aiyók, haré maniba de, sirif maniba de tuáñre ekkán kursi dile. Buzá zadde sirif tuñí maniba de hoóñtte hoi faro né, tuáñre ekkán kursi dile. Kursi honnán? Abu Ammar sáb boiccé de yían. Kursi honnán? Ziyán Maulana Mustak sáb boiccé de yían. Yían dedde óile tuáñre, tuñí maniba de. Há, manodde óile héçe bútore ekkán cis asé, tuñí manodde óile. Rohingya thaimodor boicó mukri Ataullah sábe hoódde ki, onoráttu zattú kursi forane mager. Zattú boicó kuwalaitó mone hoór, zimmadari aiyóre eçé lou bái. Sobse betar tuáñre diyum de dhoóñr gán. Aiyó. Añár zaga, aññí ehón ziyót así, eçé de honó kursi nái. Añáre yían tuáñttú loito mone hoódde né, aññí así de yíottú aito mone hoódde né, aiyó tui yó bái. Fílot aiyó, yót aiyó. Híntu lota no, héçe tuáñre kursi zaiyóre keéngorí dibo maincé, eçé aiyó yíantu lou bái. Eén hoiléo nozo. Keén? Eén hoiléo nozo. Eçé aiyóre luwa, eçé zai luwa foredde óile yó noloinna. Tui? Hóde añár górot mazé diya foredde kursi yían tuáñtte añáre. Keén hoi? Ibá yá añára zimmadar aijja lóti eén hoódde óile, eén hoóar fúañti fúañti thiañ foicár wagaira wagaira ziínor zimmadari, híin ó beggín íbaré di féla foredde. Yían maadde. Manúic ziíne ulda mager, koumottú fúna foredde, buzá foredde. Manúic ziíne ulda zar. Ulda zar de hítara ki maadde? Kiyá Rohingya thaimodor boicó mukri Ataullah sábe hoiyé asé clear cut. Tuáñrattú lagedde óile eçé aiyó, yíantu lou bái. Añára lamat táikkum, tuáñra uore táikko, aiyó. Zoinna no. Héddur durottí zimmadari dileyó górot mazé kursi laadde. Uitarattú oçé manúic laadde, Rohingya thaimodor mazé ítarattú górot lagedde ham. Kiyá? Baát tó ata etaiyaré ar kessú tulí, ar ek thala dui thala uor mikká uçí fare fán. Héndilla laadde uá. Zoinna no, cíyon laiggé beci. Hétolla tará ki saádde, yían koume fura safot faiyé. Zará tarár fisettí hodún opozit goródde, ulda fulda hoódde, tará les dóijjo de, cóuror les dóijjo de manúic ziín asó, hítara gom gorí bafo, zibá hásti Arkanor híro, Arkanor híro Maulana Mustak sáb, Mufti Mustak sáb, zetuán logob de, hétuán hom foribó. Kiyólla hoi faro né? Íbar gaar mazé dres zibá asé, íbar zoriya. Foóila lóti de íba híro, yá dhabol híro, tripol híro boinne de íba. Hétolla zetuán logob de, hétuán hom foribó. Hétolla híbaye dawot dedde, yían uddá zodi onorá kobul gorí nofarór en hoilé, ham goróinna né onorá báfi só. Zará ulda hoóre Thondulot asé, Furonot asé, zeçé asé eriya manúic, zará ulda gorér, ítara ham goróinna né báfi só. Étolla hoóidde ki onorá tarár fisali eri do. Tarár fisali eri do. Tarár fisali eri dile, hítara yó eddin tarálla dua goríyum beggúne, eddin Allaye hedayet dile tará yó aái zaibói. Añára gorídde ín golot falla en hoi. Kiyá ek háilla ói zai laga ói gile goi. Etor uggúa hástiye zodi sairgúa fañssúa hírogiri zodi nizor zefot bóri eri, Maulana sáb, Mufti sáb, murubbi sáb, ín beggín ek mikká eri Rohingya thémedor híru qualify ziyán asé, quality ziyán asé, yían handót loiyóre maincór muúntu aiccé dé, manúice aró behétor. Añár koumor baf bái ain dé ínor fóti asé yá, bicí dhoóñr dhoóñr hásti ókkole en hoi, aró bicí biccác goré fán, bicí ham goré fán, bicí zour de fán, bicí dua mage fán, bicí hefazot goré fán, bicí de asé decót towajju raké fán maincé, hétolla muúntu aiccé dé. Koumor muúntu aiccé dé. Aijja eggúa héndilla manúic ónor baade yó, ei manúic ziín niki hoógga manúic, iínoré, iín zoinno no, iínoré hoilé noikká fúner. Honnín? Baár decór lidar ziín asé iín, iínoré hoilé noikká fúner. Híin zoinno no, híin ham goróinno no, híine ham bigeçoinna. Kursít uoinna, kursír faida uthóinna. Hétolla. Toi e hotá yíanottí kiliyar buzá zar dé ki noiya hodún manúic uiththé, ítarar hálot dusra kilibor mazé lamaiyúm. Comsiya tabbe ziín asé ínor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allar mazé ítararé hefazot rakók. Añárálla ham goríbolla, nizor koumolla tíaibolla toufik douk. Báiyain ókkol, hotá fúnile sukótti faní raái nofaribá. Édun hotá. Kiyá? Bát ek ottó hádde, tuáñralla bóliyóre duk gorédde ítara. Hoói faróne, Rohingya thémedor mazé zaráttu bái beradar asé, maa baf asé, ham gorédde, taráttu ekká hóbor loi saiyó. Báiyain ókkol, bát hoótto hoór tuáñra? Ek ottó bát kái, óbi dhailor faní. Ek ottó bát kái, óbi dhailor faní, mas hoçé, torhari hoçé, zul hoçé, dhailor faní, ek ottó bát dedde, ek ottó bát kadde. Híin loiyóre zongolor bútore tuáñralla decót talac gorédde. Tuáñra keéngoríyoré dase tarar uldha fuldha hotá hoódde. Tuáñrattú, tuáñrar zomine keéngorí boddac gorér, tuáñrar dile keéngorí boddac gorér. Ziíne ek ottó bát káiyoré decót talacot asé, ítarallá uldha fuldha hoibóllai tuáñrattú keéngorí tuáñrar demake. Aijja hodin, eddine, eddin háile uggúa hotá fare. Tuñí só, zeçé asó eçé, ek ottó eddin háile fare de, dui din háile, lagatar zudi ek ottó há fore, lagatar zudi ek ottó há fore, héngoríyoré mehénnot gorí tuáñlla dil, zomin basaibólla tará duñredde. Héçe zudi tuñí eto uldha fuldha hotá hoó de óile, nize zoiya no, aró uri bañiyoré tinnán goróya. Dua goró, mehénnot goró, hefazot gorouk Allar ma taráre, taráre buli beci beci mehénnot goríyoré tarár kessú hástire fura goríbolla kucíc goró. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.